Hola a todos, soy Daniel Case y bienvenidos a un nuevo video de mi canal. Y antes de empezar, ya era hora de que mencionara algo que fácilmente se han dado cuenta, y es que he cambiado de avatar del canal. Y todo gracias a esta genial ilustración que hizo mi amiga Dirgi para mí como regalo de cumpleaños. Así que vayan a seguirla en todas sus redes sociales como @DirgiRat. Y le agradezco enormemente por esta ilustración que queda perfecta con mi look. Y bueno, ahora sí, es hora del ya 8º episodio de recomendaciones musicales, en el cual tengo varias personas sumamente geniales que han decidido colaborar, junto con nuevas canciones que les hará descubrir algunos géneros, álbumes y artistas nuevos. Así que empecemos. 156 Weeks de Midi Bunny. Que mi banda favorita de furritas acaba de sacar un nuevo álbum. Sinceramente no sabía qué canción elegir de The Coalition to Destroy Emo, Uns and the 4All de Midi Bunny. Escuché una y otra vez todo el álbum y estaba entre colocar aquí a La Guarida Airport, Ringtone, Hell and Back, y la que más cerca quedó fue You Don't Know Shit. Y es muy probable que les mencione estas canciones en futuros videos de recomendaciones musicales. Pero a la final me decidí en elegir 156 Weeks. Esta canción es una sentida carta entre disculpas y buenos deseos a una persona que estará lejos por mucho tiempo, recordando momentos y replicando deseos, pero que finalmente quien canta sabe que deben resistir y que dentro de un tiempo volverán a reencontrarse. Incluso se nota un detalle queer en su coro al mencionar lo de no podemos ser hombres perfectos, pero seamos hijas perfectas, lo cual coincide perfectamente con varias cosas que he mencionado de Midi Bunny en anteriores videos. Y saben, se nota muchísimo el sentimiento en esta canción, y al investigar un poco y leer la descripción que dejaron las Midi Bunny en Bandcamp, ciertamente acerté en ello. Sucede que quien canta 156 Weeks menciona que escribió esta canción sobre Cecile, quien por ciertos detalles de su país de residencia no podrá reencontrarse con las Midi Bunny y con la misma cantante hasta dentro de 3 años, o sea, 159 semanas. Y por ello cobra mucho más sentido la canción y le da un sentimiento aún más fuerte de lo que ya pensaba. Vas buscando quien te quiera y tú no te... Loco por tu amor de los Amigos Invisibles. Al inicio estaba entre escoger una canción breakcore que amaba muchísimo, o también una canción tipo Jungle Drum and Bass usando de base los de un juego malo como es el Crash 4 de la PlayStation 2. Pero al final me decidí por algo que tiene mayor significado para mí, porque es algo que me recuerda mucho a mis años de secundaria y preparatoria. Los Amigos Invisibles es una banda venezolana de la que me enteré de su existencia por allá en 2017 cuando los conocí gracias a un familiar. En sí no conocí a la banda por esta canción, de hecho los empecé a escuchar desde el álbum acústico, donde la mayoría de sus canciones eran versiones acústicas de antiguas canciones de la banda. Y de ahí me llevó a escuchar las versiones originales, de las cuales encontré un álbum que yo considero el mejor de toda la banda, Commercial. Recuerdo que cuando lo conocí hace años, lo primero que me llamó la atención fue esa hermosa portada que me daba muy buena pinta de lo que iba a ser el álbum. Loco por tu amor son las razones por las que siento que este álbum es el mejor de toda la banda, porque abarca mucho de lo que la banda es referente a los temas que toca, como el amor y la seducción, y también lo muy marcados que son sus ritmos, que varían entre los ritmos de disco, merengue y salsa, que sé que esta canción son para los oídos. Desde introducción empezó con un ritmo que combina entre los discos y la salsa, acompañado de mucho carisma para después darnos el porqué de la canción. La canción trata de, como su nombre lo dice, una persona confesándole a otras sus sentimientos y el por qué se siente enamorado de ella. Y se nota muchísimo que es bastante insistente debido a lo rápido de la letra y del ritmo, pero a veces siendo bastante sereno, diciendo así entre los primeros 2 coros, mientras que todo ese sentimiento se concentra para darnos un final que abarca el coro que hemos escuchado por toda la canción, como un par de frases que añaden aún más peso a esta conclusión.
Sinceramente, ese tipo de música recuerdo muchísimo de escucharlos en viajes o si de pronto estás muy enculado. Pero de igual manera, si no estás en ninguno de esos escenarios, es una muy bonita canción para pasar el rato y llevarse con toda la sanidad que carga esta canción. Escape from Registry de Bruno Lubas. Un juego que he reseñado anteriormente en mi canal es The Invincible, una obra de ciencia ficción sumamente interesante, que es una especie de precuela del libro del mismo nombre. Y al ser una obra espacial ambientada con esa estética de la ciencia ficción del siglo pasado, qué mejor que tener una banda sonora que capte esa misma esencia. Escape from Registry es mi canción favorita de The Invincible, resumiendo ya desde el título los conceptos y sensaciones que otorga la misión principal del juego. Pero dejándonos toda esa intriga, misterio y una curiosa dosis de libertad al manejar ese equilibrio entre instrumentos electrónicos que suenan espaciales hasta darnos un solo de piano. Si no mal recuerdo, esta canción aparece en una decisión muy importante dentro del juego, y también describe a la perfección lo que relata y significa esa decisión. Y claro, Escape from Registry es solo una parte de la mística y estelar música retrofuturista dentro del interesante videojuego The Invincible. Fall from the Sky de Romance Planet. Hace un tiempo hice un video hablando sobre quién es Romance Planet y cómo parece un artista de los años 2000 y 2010, pero sus canciones son relativamente nuevas. Así que decidí elegir una de sus canciones para recomendarla para esta sección, y qué mejor que con una de las canciones más conocidas y perfecta para conocer la obra de Romance Planet. Fall from the Sky es una melodía notablemente romántica y algo simple, pero donde resuena bien fuerte es en su melodía que, combinada con su letra y ritmo, crean un ambiente de música de la primera década del siglo XXI, que fácilmente se puede quedar en tu cabeza. Como dato extra, si van a ver el video oficial de esta canción en el canal de YouTube de Romance Planet, van a ver que claramente replica la estética de la época mencionada, junto con toda la estética del baile estilo shuffle, e incluso el video no se puede subir a más de 360p de calidad, haciendo que esto último haga parecer como si esta canción hubiera sido rescatada de hace décadas atrás. Así que esta es una genial canción para retroceder en el tiempo y bailar shuffle con todo ese ritmo dancecore tan nostálgico. Escape Song de Carter C. Originalmente empecé a escuchar esta canción por el ritmo agradable y el uso como sampleos de varios de los efectos de sonido de la ahora extinta Skype. Así que me dije, ¡qué linda melodía! Veamos qué dice la canción. Y ¡oh cielos! ¡Qué densa canción! Escape Song nos cuenta sobre la horrible experiencia de quien canta con un acosador, dejando claro el uso de Skype como medio de dicha experiencia, desde una notable manipulación emocional, un terror de quien lo acosaba, e incluso sentimientos que pudieron haber florecido y se volvieron agrios recuerdos. Y a pesar de todo, esos son recuerdos viejos que carcomen de vez en cuando, pero ahora quien canta ve un futuro más claro y tranquilo e intenta dejar sus traumas de acoso. Como dice una parte de la canción, algo destrozado, roto y sangrado de nuevo, solía llorar por la noche por tu tortura, pero ahora respiro un futuro sin ti. Una linda y nostálgica melodía que canaliza un gran sentir sobre una horrible experiencia. TikTok de Clea.
Como siempre suelo decir, esta serie de videos me ha dado la oportunidad de encontrar canciones y videos musicales que vi una sola vez en mi juventud y nunca más volví a encontrar. Y TikTok fue uno de esos videos que vi en MTV, y no puedo creer que esta canción tiene casi 20 años. TikTok es básicamente una canción centrada en el deseo y la atracción sensual, haciendo una analogía entre el movimiento del corazón por las eróticas emociones y el sonido del reloj. Que nada deja más claro eso que con la frase "Stimulate my body clock" o "estimula mi reloj biológico". Pero mi atención se la llevó el video musical, siendo que tiene todo ese estilo de caricatura juvenil de mediados de los 2000, dándole una vibra muy identificativa y claramente curiosa a todo el video. Así que ahí está una canción para salir a bailar. Insaciable, del Cuarteto de Nos. Hola, me llamo Dani, dibujo en internet y no soy de canciones favoritas, pero como artista, Insaciable es una canción que me ha marcado desde que la he escuchado. El sentir que puedes dar más de ti cada día y la ambición por más es un sentimiento que me acompaña siempre que dibujo o intento ser mejor persona. Esta canción, aunque ya muy conocida, tiene una melodía que me atrapa. Siempre que la pongo me siento motivado e inspirado. Claro que esto no está solo en el ámbito del arte, sino en general. Insaciable me recuerda que no importa qué tan duro sea un día, siempre hay que aspirar a más, que aunque seamos solo humanos podemos marcar la diferencia en quienes nos rodean. Nobody Knows de King of Bliss. Con todas las recomendaciones que he dado, es fácil darse cuenta que me fascina la música realizada alrededor de la primera década del siglo XXI, y los autores musicales que experimentan con la estética melódica de esa época. Así que al escuchar Nobody Knows, me atrapó fácilmente. Esta canción básicamente trata del concepto de la soledad, y cómo muchas veces uno siente que ha cometido varias series de errores que podrían haber alejado a la gente de uno mismo. Desde sentirse invisible, pasando por el dolor frío de la soledad, hasta el arrepentimiento y la confusión de no saber qué hacer para remediarlo. Y aunque la canción puede leerse de manera algo depresiva, todo está canalizado por un ritmo algo alegre que me recuerda a las canciones que escuchaba en mi adolescencia, que ciertamente se siente como un gran contraste temático. Pero tal vez sea solo yo, pero siento una pizca de optimismo en el final de la canción, donde parece sentir algo de acompañamiento al conocer que hay más gente que se siente como él, y, desde mi punto de vista, tal vez sea un enlace a futuro para darse cuenta que todos podemos sentir lo que siente quien canta esta canción, pero que eso mismo puede ayudarnos a apoyarnos entre todos. Una genial canción para pensar en la soledad, pero con un tremendo ritmo. Girl Hell 1999 de Fentanyl. Hay un curioso meme en internet que dice que todas las personas trans tienen una habilidad innata para la música, en especial si tienen que ver con los géneros de música electrónica. Pues bueno, no negaré que varias de mis artistas musicales favoritas son chicas trans, pero el punto es que preguntando a algunas personas que conozco me guiaron a un artista que parece haber alimentado el meme de manera indirecta, y esa es Fentanyl. Inicialmente estaba algo alejado de su música, ya que su estilo webcore, hyperpop hardcore y breakcore, que es bastante intenso, rápido y fuerte, parecía no ir del todo con mi estilo de música. Pero aún así me zambullí a su discografía y al comprender sus fuertes notas y dura poesía, terminé encantado por varias de sus canciones, en especial por Girl Hell 1999. Esta canción es una fuerte melodía con líricas prácticamente gritadas, hablándonos desde la lucha interna por intentar ser o no ser uno mismo, el autoengaño, posibles problemas depresivos, la autodestrucción, el fuerte control social
o de personas allegadas para seguir ciertas reglas más conservadoras y varios simbolismos sobre las dificultades que enfrentan las mujeres trans ante el seguir los ideales más conservadores. Y viendo todo lo que intenta expresar de manera veloz con esa musicalidad que golpea fuerte, es notable el porqué Girl Hell 1999 y mucha de la música de Fentanyl choca tan directamente en los sentimientos de muchas personas que se han sentido enormemente identificadas. Así que tanto esta canción como la mayoría de la obra de Fentanyl nos sorprende con un ruido melódico que puede zarandear tu cerebro de una forma que muchas veces necesitabas. The Night is Sweet and Calming de BD Fox. Ya que he estado hablando de tantas artistas LGBTQ+, ¿por qué no una más? Así que directamente de la banda Midi Bunny conocí a BD Fox. No puedo creer la gran cantidad de obras musicales que tiene y que he querido escuchar detenidamente. Así que por ahora he decidido escoger de todo su repertorio la canción The Night is Sweet and Calming. Es la canción que da nombre a un álbum que lanzó en octubre del 2020 y se volvió de mis favoritas de dicho álbum. Esta canción tiene un ritmo entre calmado y medianamente movido que, no sé cómo explicarlo, pero suena a la noche. Es extraño, pero tiene ese sentimiento nocturno, como si los brillos de las estrellas y las luces artificiales se combinaran de manera melódica. Incluso me encanta ese inicio con una sorpresiva armónica. En cuanto a la letra, parece un cántico de introspección sobre cómo quien canta abraza la noche, alejándose del caos del día, pero al mismo tiempo sin dejar de enfrentarse a todo lo que tenga que batallar, incluso en sus propios errores. Y algo extra que puedo mencionar es lo interesante de saber cómo BD Fox fue evolucionando para encontrar su estilo actual, y The Night is Sweet and Calming tiene pistas de ello, así que escuchar todo su repertorio musical es bastante fascinante y que puedes observar un desarrollo incluso personal de la misma BD Fox. Monkberry Monday Light de Paul McCartney. Creo que al ver mi username no es muy difícil deducir que esta es de mis canciones favoritas, pero creo que nunca había tenido la chance de explicar a profundidad el porqué, y agradezco muchísimo la oportunidad que Dani me dio de hacerlo aquí. Admiro totalmente una melodía extraña y bien ejecutada, y de hecho la valoro por encima de una buena letra, y Monkberry Monday Light es la representación tangible de todo lo anterior dicho. Una voz agria, sangrante e incandescente sobresale de entre todos los componentes que rodean a esta pieza, digna de mencionarse como una de las mejores performances vocales de Paul McCartney en toda su carrera, acompañada de un ritmo circense, que a ratos se transforma en una amalgama de blues y ritmos rusos e italianos de la época. Guitarras, línea de bajo y un piano agresivo y furioso que, si bien no siguen melodías muy complejas, hacen muy bien su trabajo de ir de menos a más durante toda la pieza. Estaré enamorado de ella de forma perpetua, porque musicalmente es la imagen más nítida de todo lo que me gusta en una canción. Una letra absurda, estúpida y acomplejada, que a mí no me enceguece ni me distrae de lo más importante. Una melodía y una voz abrumadoras que, al menos para mí, siempre estarán por encima de cualquier buen escrito que pueda haber. Ya si quisiera agregar algo más, esta es una canción muy importante en mi vida, ya que marca el punto de quiebre para empezar a contemplar a los Beatles más allá de los Beatles, valga la redundancia. Fue la primera canción post-Beatle que descubrí y que me hizo darme cuenta de que habían cosas geniales que me estaba perdiendo y que iban más allá de la asociación de los 4 músicos de Liverpool. Descubierta en los grises años de la pandemia y precursora de mi gusto por la música setentera. Stay Golden de Combat. Esta canción me atrapó inicialmente por toda la melodía de las canciones pop punk que escuchaba en mi adolescencia, y junto con la letra fue cerrar el trato para escuchar más de la banda Combat. Stay Golden es la canción que da nombre al mismo álbum del que sale,
y parece hablarnos de todo ese choque de lo que quiere la sociedad de nosotros mientras crecemos, que es el mantenernos dentro del status quo, mantenernos rectos, mantenernos puros, mantenernos dorados. Así que nos habla sobre el miedo tanto de seguir lo que dictan las reglas o de enfrentarlas para seguir adelante, ya que de cualquier forma, tanto para mal como para bien, cualquier camino tiene sus complicaciones. Y me parece sumamente interesante el cómo ritma la palabra Golden con esa sección de la canción que te llama a corar Hey Holden, siendo que Holden Wolf es uno de los integrantes de la banda. Una genial canción pop punk salida en estos años y perfecta para conocer a la banda Combat. Angel Graveyard de Evelyn Lark. ¡Cómo me encanta Nightmare Kart! Y su banda sonora es como si Mario Kart y Castlevania se hubieran combinado. Y de todo el repertorio de canciones decidí elegir Angel Graveyard, ya que, junto con la canción de título, son de mis favoritas. Acompaña a la perfección toda esa vibra entre una carrera siniestra, aunque debería recordarme a una parodia de Bloodborne. Por alguna razón a mi mente viene la película Scooby-Doo y la carrera de los monstruos. Sí, es una relación bastante curiosa que hace mi mente, pero siento que esa es la identidad que esta canción genera junto con el peculiar concepto de este juego. Y por cierto, de verdad las personas trans están rodeando estos videos porque la desarrolladora de Nightmare Kart, conocida como Boomlit, es una chica trans. Así que, si un día deciden conducir en una carretera contra monstruos de pesadilla, recuerden poner Angel Graveyard de fondo. Nameless World de Skip the Use. Recuerdo que esta canción llegó a mí gracias a mi esposa, cuando aún era mi novia, lo que también me llevó a conocer el cómic Zombielenium, que también reseñé en mi canal principal, ya que el video musical de Nameless World se podría decir que es una pseudo precuela al cómic. Esta canción envía un mensaje de resistencia frente a la cotidianidad, la despersonalización del mundo y la indiferencia del mismo. Por ello constantemente menciona el cambiar al mundo en su coro o el mismo inicio con "he perdido demasiado en este juego", refiriéndose a cómo el mundo más conservador y cotidiano ha quitado demasiado a quien canta. Y curiosamente toda esta canción queda a la perfección con uno de los mensajes del cómic Zombielenium y su relación con el concepto del trabajo, y cómo hasta lo más mágico y misterioso puede ser ahogado con la villanía de la burocracia y los terrores laborales. Además, al recordar esta canción y Zombielenium, creo que es una buena oportunidad para volver a escuchar más de Skip the Use y leer más del autor del mencionado cómic. Y finalmente recuerden con esta canción que el unirnos y cantar juntos podría darnos una oportunidad de cambiar el mundo. Y con esto termino este video. Cada día me gusta más hacer estos videos, incluso estoy pensando en hacerlos aún más seguido, pero se me están acabando las canciones favoritas. Aunque bueno, esa es una buena oportunidad para buscar nuevas fronteras musicales. Así que dejen sus recomendaciones en los comentarios, y si me encantan de seguro aparecerán en un próximo video. Y como siempre agradezco a ustedes genialosos miembros del canal, junto con los donadores por los super gracias de YouTube, por Patreon y Twitch. Además de toda la maravillosa gente que se ve estos videos y dejan todos sus comentarios de más de 3 palabras para alimentar al algoritmo. Y también les menciono que tengo mis otras redes sociales, donde subo mis dibujos, cosas random, y son los lugares en los que pueden etiquetarme o enviarme sus fanarts, que serán publicados en próximos videos.
Además, les invito a visitar mi segundo canal, el patio de Daniel Case, donde resubo mis streams, hago shorts de varios de mis videos y subo un par de vlogs de cosas que he visto o he hecho en el día. Y por último, agradezco enormemente a los colaboradores en este video. Primeramente, doy mis gracias a Agrena por su recomendación. Nunca había escuchado a Los Amigos Invisibles y siento que tu recomendación es un excelente punto de partida. Y para mis espectadores, les invito a seguir a Agrena en sus redes sociales, ya que es un genial ilustrador junto con hacer streams de vez en cuando. Ha sido bastante genial interactuar contigo y me siento feliz de tener nuevos amigos interneteros como tú. También agradezco a la participación de Danny Chris. Te tengo que confesar que solo he escuchado un par de canciones de Cuarteto de Nos y solo las más populares, se podría decir. Pero ver la perspectiva que le diste a la canción que recomendaste me hizo que vuelva a escucharlos, e Insaciable está ya en mi listado musical personal. Y bueno, ¿quién es Danny? Pues este tocayo es un genial ilustrador furry que conocí por amistades mutuas, y me llenó de ilusión saber que hay artistas furry tan geniales que también son compatriotas míos. Así que invito a seguirle, lo que sí vayan con una advertencia que su contenido suele ser explícito. Espero que vuelvas a colaborar conmigo en el futuro, me encantó que estuvieras aquí y me encanta tenerte de pana. Y por último, doy mi agradecimiento a Monk. Saben, de igual forma como le pasó, yo me quedé en la etapa de The Beatles, de justamente los Beatles, así que nunca escuché sus canciones posteriormente. Y Monk me ha dado una tremenda recomendación con sus maravillosas palabras para que pueda darles una oportunidad, en especial a Paul. Y claro, también recomiendo todo el trabajo de Monk, que además de tener un estilo y diseño ilustrado que simplemente me encanta, también realiza su propio contenido audiovisual en sus canales, y me maravilla lo experimental, personal y sumamente genial de sus creaciones. Así que vayan a seguirle. Bueno, con esto termino, así que aquí se despide Daniel Case, diciendo: deja que fluya tu verdadero ser y crea la melodía de tu alma con tus verdaderas notas. ¡Nos vemos!